batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. De Arakan Kaladai Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zená maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte rakí buli re. Yar baade yián tóu añí ekkán beci busy maze así, ekkán halote mojbur. Onora loi re dehá gorí no farir mor báiyain. Yar baade halot onora yó fúnot dóibo, Allah bekkúnore háir goríbo, inshallah, biiznillah. Yar baade aijja yián tóu hoddinot de ekkán hóbor eçé social media maze duñra duri gorédde. Amerikar raza Donald Trump e hoiyé de, ICC court or dhoóñr dhoóñr sairgúa wokil, ICC court or dhoóñr dhoóñr sairgúa wokilore hamottú félai dibolla buliyóre Amerikaye dase elan goríyore hoói diyé. Kella hoiyé de? Israilor raza Netanyahu adde ziba argúa military dase unji cóu asé, kakuyi unji cóu, ítara duní zonolla buliyóre ICC court ottu permanent goijjé de tolla buliyóre, Amerikar Donald Trump e dase giyare ICC court or sair zon dase wokilore hamottú félai dibolla buliyóre, elan goríyore hoói diyé dase. Yar baade aijja yián hóbor yiánor maze yó lekédde, ICC court or maze uggúa budget nai niya, buñe kagura de uggúa budget nai niya. Budget or maze dase ítara hokkán dece eçe thiañ boitto. Te eçe dase Bortaniya yó thiañ boitto. Buijjó niya? Te eçe aijja eçe lekédde ICC court or maze ziba Bortaniya thiañ boitto. Buijjó niya? Ítara ziba buñe uggúa dola goitto. Íbattu dase neli zaiyum boi. En hoiyóre, hone hoiyé de, Bortaniyar dase agor furan dase unji cóu, buijjó niya, zibar nam David Cameron hoó de íbaye, hoiyé de, en hoó de. Ar ekbar hoi fain de buzi fariban. ICC court or ziba uggúa budget asé, buñe uggúa budget asé, uggúa committee nai ne, committee íbar maze, Bortaniya accíl. Bortaniya aijja hoó de añí ICC court or ziba budget asé, thiañ de de, ettú neli zaiyum boi. En hoiyóre, Bortaniyar dase agor furan dase unji cóu zibar nam David Cameron asé, íbaye hoiyé en hoó de. Te neli zadde kella? Hoó de Netanyahulla de, Israilor Netanyahu ziba asé, Israilor raza, íta de, ziba argúa de asé, kakuyi unji cóu asé, tar nizottú ítara duní zonolla buliyóre ICC court ottu permanent goijjé de tolla. ICC court or maze ziba uggúa budget asé, íbar maze añí thiañ no goijjum, tuáñr committee íba tuáñr neli zaiyum boi. En hoiyóre Bortaniyar unji cóu, David Cameron hoó de íbaye hoiyé en hoó de. Buijjó niya? Óde óde uán, Amerikar, giya hoil de yián. Kella eçe Amerika óite Bortaniya óite ítara uggúa muhamik uggúa giya asé. Buijjó niya? Ziín ICC court, ICJ court endilla sala de, eçe committee asé, eçe budget or maze thiañ bore de tarar committee asé uá. Te ettú neli zaiba en hoó de. Buijjó niya? Iín bekkún óde de Amerikar bútore, mani tara bekkún uggúa hotá, buijjó niya? E hotá bekkún ekkán. Yián kella? ICC court ottu Netanyahulla de, Netanyahu nizottú ziba asé, military kakuyi unji cóu asé, ítaralla buli permanent goijjé de tolla. Buijjó niya? Ítalla buli, iín gora foredde tarar. Hotá buzón niya? Eçe aró bout lamba gorí lekí, añí dui lamba no zair, añí nizor koumore ekkán hotá buzáibolla saiyum de mor báiyain. Duniyair maze, mani criminal hoile, mani genocider hoile, hoó zade hare, gora zade hare, ei Israilor raza Netanyahu asé ítare. Ar ítare ziíne sáñt der, iín bekkún criminal ókkol. Amerika óite, Bortaniya óite, aró ziín ziín dekóra. Iín bekkún iín banai, iín ítara mana duniyair maze ek nomboror criminal óiye de ítara, genocider de iín manúic. Te ettú ICJ court or kanun mozin de asé, ítara híinolla buli permanent goijjé de. Bana ICJ court or kanun mozin de asé, Israilor ítaralla no. Filistinor ziín Gazzar maze de asé, kotala kotili óiye de, eçe de asé, Filistinor Hamasor gaun saun tin zon, tin zonolla yó permanent goráiye. Bana ítar Netanyahulla no. Toi iín ICJ court or, ICC court or de asé, ICC court or kanun mozin goijjé de ítara uá, wokil ókkole. Buijjó né? Tóile ICC court or kanun mozin goijjé de yían ore de asé, ítara ki hoó de, hoó de yían Israilor de asé raza Netanyahulla buli de yían permanent goráiye. Yían hoó de ICC court or hoó de kanunor hélaf óiye. Ítara hotá hoilde kanunore lui gorí, kanunore hoó de, kanunor baáror ham goijjé de hoó de, étolla ítara sair zonore se ICC court or Wokil iínoré hamottú félai diya zouk. Héen hoiyére aros goijjé de. Ói zonne aijja de asé Bortaniyar 35 agor furan, íte de zibá David Cameron asé, íte hotá yían hoór. Aññí zibá eçé ICC court or Bangladesh, mane zibá komiti asé, tiañ zoma goré de, mane budgetary, éttu aññí neeli zaiyum bái. Te hotá bekkún ekkán. Iín bekkún Amerika loi rakkúa. Te ek nomboror genocide de iín, e manúic, e dec iín. Hotá buzón né? Musolmanoré maredde, yá, beci deri óite. Ói zonne aijja zeto mane ICJ court ottu hók insaf gorí zar, tarálla ocubida ói giyói. Hotá buzón né? Étolla hoóidde fura koumoré. Ó fura Rohingya koumor murubbi óite fura Rohingya koum. Rohingyar mosola yiánoré de asé honó duniyar super power óite honó dece zeddúr Rohingyare zulum goijjé, yiánor insaf furafuri honíkkare loi nodibó. Honíkkare gorí nodibó. Ar Rohingyar hók din zalem ókkole hári giyé, yiáno honíkkare ítara hún diyóre, zan diyóre, honíkke loi nodibó. Ó Rohingya koum ókkol. Ar keéngorí hoitám? Nizor mani ehón cókti ar noder. Kiyólla komzur ói giyé bái. Umor óiye alhamdulillah, onora dua barote. Matibálla ar cókti nái. Tar baade ó aijja foijjonto hókor awaz diya cúru óiye de bazi ókkol, ó Rohingya maa boin ar baf báin ókkol. Rohingya koumor hók, Rohingya koumor azadi, Rohingya koumore goijjé zulumor bodola honíkiye loi nodibó. Honíkiye gorí nodibó, illa nizor koumottú zeddúr mane Allaye añáráre tagot diyé, zeddúr añáráre diyé, eddúr loi nizor théngor uore tíyaiyóre, nizottú hún di, nizottú juddo jihad gorí, nizor hók ziyán hári loiyé zalem ókkole yiáno lowa foribó, ar nizore goijjé de zulumor bodola iíno lowa foribó de. Ódde nizor koumottú lowa foribó de bazi ókkole, eçé honíkiye honíkkare gorí nodibó. Honíkiye honíkkare gorí nodibó, loi nodibó bazi ókkol. Yar age onora fúinno. Rohingyar de asé, ancto zon na hozon de asé, gom gom ókkolore mataiyóre óre, yar maze Amerikar maze de asé, hoói di félai direct tuáñra añára zani molol madi mali moton gorí no faijjum. Añára hórat di faijjum. Buijjó né? Clear. Clear, clear. Eçé ar honó ekkán doubt nái, hotá hín or maze. Honó ekkán gunjaic uddá nái. Hotá hín bilkul sóiyi, sóiyi hotá. Buijjó né? Tar baade yó Rohingya koume zodi buzón no óile, e zindigi zaiboi né lati há maze bazi ókkol. Komse kom añárattú ebbere no buzé de, attú yiáno eddúr óile buza foribó. Aiyér de añárar muúntu zomana, aiyér de íbar maze Arkanor zominor maze, tuáñrar maze laçí sára, tuáñrar nizor zan uddá tuñí basai no faribá. Tuáñrar maze laçí sára, tuáñrar nizor zan uddá tuñí basai no faribá de tolla. Tuñí nizore nize basiba óile tuáñrar maze dhanda laibo. Tuáñrar maze laçí laibo bazi ókkol. Maa boin ar baf báin ókkol. Ibá maiyafua yó morotfua no, zedún akole balek óiyo. Bekkúnottú yián gorí za foribó bazi ókkol. Ar uddá Rohingya koum musolman hísabe Rohingyare beci deri óite zulum gorí aiyé de iín bekkúnore milaiyóre sailé aijja duniyar de asé, hal haliyot musolmanor uore ze zulum ókkol ói aiyér. Buijjó né? Hénti yó party bat sailé yó Rohingyar koume, Rohingyar koumore e Buddhist ókkole zulum goijjé de, iínor bodolar maze de añárattú mani ítarar loi mukabela gorón. Ar uddá hottú Rohingya koum musolman hísabe Allah ye Allar nobire ze yián foroz gorí diyé, yián Rohingya koumolla yó foroz. Wokto íba aigiyói de. Foroz yián adai goríbar wokto Rohingya koumottú aigiyói de bazi ókkol. E haisiyot óileyo añára musolman ede tolla, añárattú moidanor maze Allah de Allar nobiye hoiyé de, hé, koul mozin, añárattú jihad gorí nizor hók lowa foribó. Nizottú e hotá yiánor uore aá foribó. Hókor uore aiyóre juddo jihad gorá foribó nizor hókolla bazi ókkol. Ei sára ar honó kessú nái ere. Honó kessú nái, bout zone bout dhilla hoibó goríbo, bout zone galali goríbo, bout zone solam goríbo. Híkka zani faribá. Solam goré de ítara mar hába, galali goré de ítara dur baba zagói. Mane torá Allah hedayet goró, ítara añárar lage gail no diyó. Lekin tuáñttú añáttu nizottú Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre ham gorí za foribó nizor hókolla buli. Arkanor zominor azadilla buli bazi ókkol. Allah subhanahu wa taala bekkúnore toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.